Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Nitin Nabin zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Dilip Saikia zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Ante sir, la pini labangso dak armu kachingrum amei aphuthak nangli ahin pen pilo pusar pu? Ning arong alam lo. Kadokave amonit atum ta theklonglo, Karbi Anglong arat atum pini chinilo. Doctor Tuliram Ronghang sir, alang CEM kekhi pen pini an kam keklem atok ano tovar Rongbo Rongpar tovar anta kasemar pen ajok, monit aphan kanghon pen ajok, la-an ta kalilang. Penang amonit atum itum a-CEM sir aphan mathadamde pen ajok, arta kekom atum ahem me kajam chok pen aphi setame itum a-CEM sir kakira thanlo. 1986 a-movement ason ke repeat nangnelo kethanbom pen ajoksi pini itum a-CEM sir alang sacrifice lo. Karbi Anglong arat aphan sacrifice pen ajoksi alang kadokave amonit aphan tame diyadetlo. Halaso kadiya ajakong kedo pen ajoksi pini rat atum aning ke alang haidetlo. Kehai pen ajoksi pini monit atum abangphutin ta itum a-CEM sir aphan keklem kedam lapen monit aphan kanghon ketheklong pen ajoksi pini nangpateboklo. Non hedong tame adap baji 4 apor ta nangpalelo itum a-CEM sir ahem. Nangpale pen ajoksi alanglitum itum a-CEM sir along vanglo. Nilip constituency pen lapen Hamren pen, Phuloni pen, kadokave pangrumpet bang 500 sose arat atum pini BJP along nangjoin dun. Nangjoin dun pen aphi alanglitum lasonsi ningjelo, kedamtang nelitum keklem an tame nelitum kabuji je kachini pen ajoksi APHLC along dodunlo, lapen ajahak atum ke Congress along dodunlo. Si non itum a-CEM sir kam keklem thekdunlong pen nelitum kadokave tame nelitum chot lapu kali, nelitum dam pen nelitum arong asor aphan ako chethan thupo, nelitum ako vangthuji, la-an si armu ako chevangthuji pusi rat atum pen ako nelitum aphan than pachini thulo. Ante sir, la non lom ison alam la social media along APHLC pu a-party atum alanglitum la social media along ke-post, BJP atum ke dak ke MLA ticket kachithilok ke, lasi laso kachithi ajoine pulote nelitum ke APHLC atum ke haivekpo pusi pu, laso aphuthak pen nangli pilo pupo sir? Kadokave chinilo. BJP atum ke non dak Karbi Anglong chot lapu kali, Assam chot lapu kali. Nangtum theklonglo. Akaprek kaprek a-state setame, abarim a-minister aphan setame ticket pipe pu setame latum along pek damde. Kedamtang nangtum theklonglo. Horen Bey akehai si MP khibomlo. Seta halaso MP alangliphan pipe si pini ke Amar Singh Tisso sir aphan si pilo. Itum Horen Bey damlo ma? Damde ke mati. Lason thotsi non kehang atum ke do tahai. Bangkep bangkoi do tahai. Plus তেওঁলোকৰ কাৰণে up down fare on the councilৰ পৰা দিয়া হ'ব। গতিকে সেইটো প্ৰটেক্ট দি আপোনালোক আলাম তেওঁলোকে দিয়ে, তাতে তেওঁলোকে। কাউন্সিলৰ পৰা up down MDC তোমাৰ তাত ঘূৰাই লোৱা। Sir, pini bangso amei aphuthak. Meeting abang ke election aphan si chingvai, itum la election non ke bang ke election. Ye total Karbi Anglong polling station 1048 polling station do. La 1448 polling station angton kehaiji aphan si pini chingvai chingsai asai. Oh, acha sir, eson alam, la APHLC atum non along la social media along, social media kam, oh, ke BJP atum ke non MLA ticket kehang atum dopiklo lasi, non penang ke. Do mane, oh, chinang ko lage, mane APHLC atum ke kehailo, non ke BJP atum ke kerem bola bangso aphuthak pilo sir, nangli pin ko. India, mate Bharat dan Karbi Anglong ke nai adim lo lasi angtan pen ke adim lo penang atum ke bilang. Lasi dak pini population je la-an ke-onglo je penang ana population 1000 above nangli-alo. Lake kaprek pen lo ili earning atum alo lake. Assamese pen lo. আজি ডিফু প্ৰেছ ক্লাবৰ 24 সংখ্যক প্ৰতিষ্ঠা দিৱস আজি আমি পালন কৰিছোঁ আৰু এই উপলক্ষে আমি সমূহ সংবাদকৰ্মীৰ প্ৰতি আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰাৰ লগতে তেওঁলোকক মই এটা কথা ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ, আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁলোকে এতিয়াৰ আগৰ পৰাই হওক বা এতিয়াই হওক বা ভৱিষ্যতেই হওক, তেওঁলোকে নিষ্ঠাৰে সাংবাদিকতাৰ কাম কৰিব লাগে আৰু নিষ্ঠাৰে নিজৰ দায়িত্ব পালন কৰিব লাগে। মই এইটো সকলোলৈকে আহ্বান জনাইছোঁ। তাৰোপৰি মিডিয়াক gatekeeper of truth এই বুলি কোৱা হয়। ইয়াৰ অৰ্থ হ'ল, অসমীয়াত হ'ব এইটো সত্যৰ প্ৰহৰী, সত্যৰ প্ৰহৰী। গতিকে আমি সত্যনিষ্ঠ সাংবাদিকতাত আমি নিজৰ জীৱনটো উছৰ্গা কৰিব লাগে। ইয়াৰ উপৰি আমি সত্যৰ ভিত্তিতহে সকলো বাতৰি পৰিবহণ কৰিব লাগে। ইয়াৰ উপৰি মিডিয়াক সমাজৰ দাপোন বুলি কোৱা হয়, সমাজৰ আইনা। গতিকে এই য'ত এই গোটেই নিউজবিলাক তাতে প্ৰতিফলিত হয়। গতিকে আমি সকলোৱে নিষ্ঠাৰে, নিষ্ঠা সহকাৰে আমি নিজৰ কৰ্মত ব্ৰতী হ'ব লাগে। ইয়াৰ উপৰি আমি সংবাদকৰ্মীসকলে কেতিয়াও হালধীয়া সাংবাদিকতা কৰিব নালাগে। হালধীয়া সাংবাদিকতা অৰ্থ হ'ল আমি যিকোনো নিউজ, যিকোনো বাতৰি অতিৰঞ্জিতভাৱে প্ৰকাশ কৰা আৰু আমি পক্ষপাতিত্ব গ্ৰহণ কৰা বা পক্ষপাত হোৱা, তাৰমানে আমি কাৰো ফালে আমি যাব নালাগে। যদি সেইটো যায়, তেতিয়াহ'লে এইটো কি ক'ব?